Bu. Lah. Kebetulan lah. Mak, ini dia yang bayar nih, Mak. Ya, iya dia yang Iya. Bos yang bayar. Dia lagi aja. Bang, rumahnya di mana, Bang, Bang? Hah? Emang rumahnya di mana? Kata gua orang sini. Jenang sumsum. Saya sering lewat sini nggak pernah ketemu kayaknya. Minta jenang sumsum aja. Jenang sumsum pakai bihun. Apaan lagi nih? Jenang sumsum apaan sih, Mak? Ada bubur sumsum dia. Bubur sumsum aja yang bukan dikit. Bubur sumsum, jenang sumsum lu kagak aja. Eh, Bang, ente ngapain di sini? Ini rumah gua. Tuh lagi direnov. Oh, cak-cak sama dia. Lah, saya sering lewat sini nggak pernah nemu abang. Oh, jebeng namanya. Oh, Bang serba bisa. wah ternyata ente, Terhancurin, terjadi enggak, ente lagi. ternyata saudagar juga di sini ya. Juga. Saudara kapuk. Kapuk lagi. Nih, ginian. Iya, Sambal iya, nggak? iya, iya. Nih. Mau jualan apaan, Mak? Ada bihu, ada ketan hitam, kacang hijau. Ketan hitam mana ketan hitam? Ada tuh. Ketan hitam. Tuh, dioin dulu, beli dulu borong. Iya. Ada kacang hijau, ada bubur sumsum. Saya mau udah ada perjanjian sama abang ini nih. Sama ini. Lu yang bayar, gua yang makan. Iya. Nih apa nih? Bubur sumsum. Iya. Yang empuk apaan? Yang empuk ya bubur. Tuh. Ya, Tukang udah nggak kuat ngunyah. Makannya bubur. udah kupak kali. Nih mau campur nggak sama ketan hitam? Campur. Bubur sumsum. Nih, lo lihat nih. Bubur sumsum. Ya. Ini baba nih. Oh, engkong. Bapak bubur. Kong, catong. Potong. Potong aja. Hah? Bubur sumsum gua potong. Bubur sumsum gua potong lah bagaimana sih? Potong. Bubur sumsum bikinnya dari tepung apa nih, Mak? Tepung beras. Nggak pakai tepung kanji. Kagak. Kalau pakai tepung kanji apa emang? Nggak tahu. Tepung beras pakai gula merah ya? Iya, gula merah sama santan. Dia kan campur no, yang ono baunya campur yang atas. Ini campur, Bang. Iya. Campur kacang nggak? Enggak, udah, ketan hitam aja dia. Yang sebelah lu tanya tuh. Sambal kacang. Mau apa? Tanya. Apa nih? Dia sama. Sama. Perut lagi sakit katanya ada obatnya apaan? Oh, lagi sakit. Nih. Kalau itu apaan, Mak tuh? Ini mutiara. Mutiara pakai apa dia Pakai makanan? santan. Oh ya, mutiara kan, Mak. Apaan? Hitamnya aja. 7.000 nek. 7.000. Ini bosnya yang udah apa Bang Bros apa Bros Indra ini? Lah, ada Bang Yongki masih lagi datang dia. Katanya kalau gua makan dia yang bayar. Oh, gitu. Oh, ada perjanjian. Kalau dia yang makan ente yang bayar gitu. Ya, kalau dia yang makan lu yang bayar. Oh. Aduh, aduh. Nggak beres nih. Nggak beres tukang nih. Orang tukang masih di atas, dia di bawah makan nggak beres nih. Hei, orang dirian. Begini cuma. Ah, ini doang. Lah, Jenang gua mana tadi? Bunuh. Nggak punya gua mana? Mana tidak mata itu doang. Jenang gua hilang. Jenang hilang dia. Wah, marah sama orang. Makan lo. Parah sama orang, bener-bener dimakan. Salah makan dia, salah makan. Nggak punya gua mana? Lu tadi mesennya bubur sumsum. Ya, lu mana? Loh, set bener nih mah. Lu masih bubur sumsum, punya gua dia makan. Aduh. Bener-bener. Malah gua mau review lagi. Aduh. Gua mau review dimakan dia. Dan bubur sumsumnya mana? Bubur lu di atas. Gagal review, dimakan dari tukang. gimana ini, Bang? Pusing gua. No, tukang rese banget, no. No, lihat no, tukang rese banget. Tadi kan dia minta, Ah, dia minta bubur sumsum. ya. Prangsanan gua udah bikin pesenin tuh bubur sumsum sama dia. Ah, Dia di atas. ya. Nah, gua kan pacar Cina tadi. Terus yang dimakan apa itu? Gua udah coba pacar Cina, gua taruh sini nih citanya nih kan. Ah, ah. Pas gua mau review mau makan gua cari-cari. Kagak ada. Yang gue heran ngambilnya cepet banget dong bocah. Oh, langsung hilang. Buset, dia makan. Jadi gagal hari ini. Hari ini gagal review dah ya. Gagal. Nanti kalau ada kesempatan kita review lagi tadi siapa tadi namanya Bu siapa? Beko. Bu Eko, Bu siapa tadi, Pak? Bu Eko apa Bu Marlina? Marianto. Dia dah pokoknya. Yang pasti itu dia dagang Nah, dari jam 2 dia bilang. oh, Dagangan tuh ada bakwan, oh, ada bihun, jangan tangan gue disorot. iya. Nah, ada bakwan, ada bihun, Ah, ada pacar Cina, hmm, bubur sumsum, hmm, tan hitam. ya. Dia jualannya tuh beda tuh daripada yang lain. Ketoprak nggak ada ketoprak sama dia. Toprak kagak bang, toprak malam Oh, biasanya. iya. Itu dia dagang kalau orang pakai gerobak, Hah? dia pakai troli, Oh iya. troli belanja bray. Tadi jangan-jangan dia itu bekas dulu kali. Itu gua Anuan. Dia habis belanja bang di swalayan, Ah, sampai rumah jadi dorong. Tuh mau pulang aja males. Akhirnya udah dagang tuh. Tadi tuh Iya. si Ima tadi yang dagang tuh. ah, ah. Ah. Tapi bagus itu, bermanfaat juga jadinya ya kan Manfaat barang. buat dia, kreatif, tapi jangan ditiru punya orang. Nggak tahu juga sih dia beli kali kan. Gua nggak tahu. Sujon aja nih. Ya. Dia beli kali Bang. Ah. Dia beli. Nah, jadi ya gini. Gimana? Entah kanu ini bener rumah Bang ini. Iya dari rumah gua yang sorot-sorot ntar banyak yang datang datang tangan. Iya. Jangan. Enggak, saya kalau lewat mari kan saya di belakang gang itu Bang, gang kecil Bang yang tadi saya keluar. Gila, kata lu jarang keluar, enggak lu jarang keluar aja dah. Iya. Di mari. Ini orang RT sere tahu gua di mana rumahnya. Iya. Lu doang kagak tahu. Iya. Baru ketemu lu bilang gua orang mana? Gua orang sini. Gua gedek banget tukang nih. Dia lagi aja. Gua gedek banget. Buset. Dimakan punya gua. Lagi pesennya nggak jelas. Aduh, marah-marah. Ini kan monyet ya. Belum. Parah. Parah. Ayo, Ya. parah. Hari ini nggak jadi review nih, ternyata ada salah paham. Mm-mm. Duh, jatah gua buat review dimakan. Jadi besok-besok kita Besok-besok jangan ada dia kalau nge-review. Jangan ada dia. Dimakan lagi repot. Aduh, ya pokoknya ntar kita ya kira-kira yang lewat aja. lewat aja. Kucing-kucing kita cobain bang. Kambing-kambing kita review. Begitu aja dah. Ya. Iya. Nah, Siap. Bang, lu kalau mau ngonten lihat tempat apa bang? Nah, memang Lu berisik banget. lebih agen emang juga ini ciri khasnya kita mah udah begini apa adanya aja udah Nggak pakai diedit edit nggak? nggak usah Nggak udah pakai rencanain. nggak pakai udah Segera makan mau apa di-review, adanya pakai aja hilang. Kalau rewe. Ngkong juga kalau ada review kong apaan aja kong. Nah, saya mah demen ngeliatin orang makan Gitu aja videoin ya siap Bang, begitu aja ya. Siap, Bang. Ini hari jadi review. siap bang Beras Maur. Kejadiannya begitu tadi tuh. Heeh. No. Nah ini kan abang Beras Maur nih. Nah kalau itu abang siapa itu namanya? Sialan. Dibilang abang sialan cemberut. Dibilang abang sialan cemberut. Jarin. Maaf ya. Ya udah. Tawanya dia Siap. biarin. Ah, Assalamualaikum. Salam.